uma-kain 60 iha área Dirkede, suku Kasa, konsumu de'it bee mota. Abitante Esmeralda Soares informa durante ne'e komunidade Dirkede, suku Kasa, postu administrativu Ainaro, tinan 20 tenke la'o ain liu kilómetru 1 hodi bá kuda bee iha mota hodi utiliza ba nesesidade diária. Tanba to'o agora la asesu ba fasilidade bee moos. Tanba ne'e Esmeralda Soares husu ba governu atu kanaliza bee moos ba komunidade sira iha Dirkede, suku Kasa. Iha maka mai kuda bee iha ne'e. Ami bailoro hanesan ne'e kan, bee udan ka bailoro ka ami bee ne'e araska de'it. Araska de'it. Mota kan tun, amai, ami halai biban entaun ami namasa halo bee lori tiha. Ami haree mak ami kuda, udan iha Ainaro ona. Ne'e ami liman ain nakdedar ami kuda bee. Kuda, nakonu kala nakonu ami bá de'it ona. Ami bailoro ne'e bele udan ka bailoro ne'e ami lolo mai ne'e dook. Dook. Oke, hanesan, ami ne'e estadu mak hanoin ami la kuda bee dook, kera iha ne'e. Entaun bele tau matan mai ami. Kuda bee dook ne'e bele ka labele. Oke. Enkuantu tékniku operadór bee Timor-Leste, munisípiu Ainaro, Miguel da Costa Araújo, rekoñese komunidade bairru Dirkede enfrenta duni problema bee moos, maibé bee Timor-Leste, munisípiu Ainaro, planu ona atu kanaliza bee moos ba komunidade sira. Ida-ne'e iha planu ona, maibé husi ami parte BTL PN nian seidauk saida, maibé programa ida husi PNDS, sira agora tama ona iha ne'ebá. Sira agora hahú ona bee, hahú ona, investiga. Iha konstrusaun, iha intake ka bee-matan, sira halo kaptasaun, agora sira kanaliza ba ona. Depois sira servisu tanba orsamentu ne'e limitadu. Sin. Entaun, faze por faze. Faze por faze. Iha faze datoluk. Datoluk. Primeiru, primeira faze maka agora sira hahú husi intake, la'o tun ba to'o iha nia laran. Segundu faze sira kontinua husi ne'e ba to'o iha óleo pezadu, sentrál óleo pezadu nian. Depois, terseira faze sira kontinua iha ne'e tama to'o iha Dirkede. Dirkede. Baliza ho, baliza ho Zumalai nian. Zumalai. Aleinde problema bee moos, kondisaun estrada liga bairru Betama mai Kasa aat grave. Husi Ainaro, Napoleon Xavier ba RTTL. Atu hetan informasaun faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál RTTL, hanehan butaun notifikasaun, fó komentáriu no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.